Akhir-akhir ini kita sering disajikan oleh media massa dengan cerita orang terdekat mengancam, mencederakan, malah sampai tahap membunuh. Kenapa agaknya perkara ini berlaku? Mengapa hilang perasaan kasih dan sayang di hati jiwa mereka sehingga tergamak melakukan perkara yang tidak berperi kemanusiaan itu kepada orang-orang yang terdekat dengan mereka? Kenapa agaknya? Sebelum kita menyusuri permasalahannya, kita layan dulu intro dan opening video. Jom kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana masih memberikan kita masa dan ruang untuk kita terus bersama-sama di sini. Saya amat berharap agar kawan-kawan akan terus singgah dan mengikuti channel ini. InsyaAllah, channel ini akan memberikan sedikit ilmu dan pengetahuan baru dari sudut pandang saya kepada kawan-kawan. Sekali lagi, jutaan terima kasih saya ucapkan kepada kawan-kawan yang sudah singgah untuk bersama-sama saya di sini. Bagi saya ini merupakan satu penghormatan yang amat besar kerana dalam begitu banyak video di YouTube, kawan-kawan sudah singgah di sini. Syukur, Alhamdulillah. Walaupun pengunjung dan subscribernya masih tidak begitu ramai, tapi tak mengapa. Yang penting saya dapat menyampaikan mesej dari sudut pandang saya melalui grand ini, bukannya hiburan semata-mata. Sehubungan itu, saya ingin memohon kerjasama kawan-kawan yang belum subscribe channel saya ini untuk mensubscribe-nya. Untuk subscribe channel ini, kawan-kawan tengok tombol merah yang bertulis subscribe di bawah video ini dan klik di situ. Bagi yang sudah, jutaan terima kasih dari saya. Saya berdoa agar kawan-kawan yang sudi singgah di sini dan mensubscribe channel saya ini sentiasa berada di bawah rahmat dan pemeliharaan Allah Azza wa Jalla, agar kita dapat terus bersama-sama di sini. Kiranya kawan-kawan ingin mengikuti video lain dari channel saya ini, kawan-kawan boleh ke wall YouTube dan type nama saya Azzaman Sulaiman. InsyaAllah akan ada video-video yang telah saya hasilkan. Kawan-kawan juga boleh tunggu di bahagian akhir video ini, di mana pihak YouTube akan mencadangkan kepada kawan-kawan video dari channel saya yang boleh diikuti. Jutaan terima kasih saya ucapkan kerana kawan-kawan masih setia bersama saya di sini. Kini saya akan membicarakan ke mana hilangnya perasaan kasih, sayang dan peri kemanusiaan dengan orang-orang yang dekat dengan mereka sehingga sanggup bertindak kejam. Kita sering menyaksikan episod malang ini di Dadak Akhbar, di kaca TV, malah di skrin handset kita. Apa yang kawan-kawan fikirkan apabila melihat perkara itu berlaku? Mungkin kita merasakan mereka yang melakukannya dipengaruhi oleh dadah. Mungkin juga mereka tidak dapat mengawal perasaan amarah mereka. Memang betul kedua-dua anggapan kawan-kawan tadi.
Tapi ada lagi perkara utama yang dilupakan oleh kita dan kedua-dua belah pihak yang terlibat sehingga terjadinya perkara tersebut. Jom kita pecahkan, tengok apakah perkara utama yang dilupakan itu. Jom kita. Allah Azza wa Jalla telah berjanji kepada kita, sekiranya kita bersyukur, Allah akan menambah nikmat kepada kita. Nikmat yang bakal Allah gunakan adalah berbagai, baik rezeki maupun nikmat lainnya. Janji Allah terkandung dalam surah Ibrahim ayat 7 yang bermaksud, dan ingatlah ketika Tuhanmu memaklumkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan menambah nikmat kepadamu. Tapi jika kamu mengingkari nikmatku, maka pasti azabku sangat berat. Allah telah memberitahu kita melalui surah Ibrahim ayat 7, di mana Allah akan menambah nikmat jika kita bersyukur. Dan jika kita ingkar, kita akan menerima azab yang sangat berat. Jadi, apa kaitannya ayat ini dengan kejadian yang tidak berperi kemanusiaan yang kita bicarakan sebelum ini? Perkara ini berlaku kerana kedua-dua belah pihak tidak bersyukur di atas anugerah Allah kepada mereka. Harus diingat, bersyukur di sini bukan sekadar apabila kita mendapat nikmat semata-mata. Sekiranya kita mendapat sebaliknya, kita harus reda bersyukur. Pasti ada pengajaran di sebalik peristiwa itu. Jadi, kita harus terima dengan hati yang terbuka. Jangan kecewa dan marah-marah, kerana kita tidak tahu perencanaan Allah seterusnya kepada kita. Misalnya kita nyatakan di awal tadi, perlakuan tidak berperi kemanusiaan tadi berpunca daripada pengaruh dadah. Mungkin ya, yang kita menerima tanggapan itu, harus diingat bagaimana mulanya si pelaku itu terlibat dengan dadah. Puncanya dia tidak bersyukur keadaannya waktu itu yang membuat dia terjebak dalam pengaruh itu. Manakala keluarganya waktu itu juga tidak dapat menerima keadaan itu dan marah-marah. Sepatutnya keluarga menerima keadaan itu, reda, bersyukur, berusaha menasihatinya dan berdoa. Dalam keadaan ini, apabila kita tidak bersyukur, maka berlakulah seperti apa yang terkandung dalam surah Ibrahim ayat 7 yang bermaksud, dan ingatlah ketika Tuhanmu memaklumkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan menambah nikmatnya kepadamu. Tapi jika kamu mengingkarinya nikmatku, pasti azabku sangat berat. Kita juga mempunyai tanggapan pihak pelaku tidak dapat mengawal perasaan marahnya yang meluap-luap. Benar, mungkin pelaku melakukan kesalahan yang tidak dapat diterima oleh mangsa. Namun si mangsa tidak boleh terus-terusan memarahi dan ditambah dengan sumpah serana. Ini bermakna kita tidak reda dan bersyukur. Apabila kita tidak reda dan bersyukur, maka tidak ada usaha memperbaiki keadaan itu dan seterusnya berdoa. Maka akibatnya kita akan menerima azab yang berat dari Allah, seperti yang terkandung dalam surah Ibrahim ayat 7 itu. Jadi dalam apa juga keadaan, kita harus perlu terima dengan hati yang terbuka dan reda. Tanam di dalam hati kita, pasti ada hikmahnya. Ini bermakna kita bersyukur. Apabila kita bersyukur dan dapat menerima keadaan itu seadanya, maka carilah jalan untuk mengatasi permasalahan tersebut.
di samping berdoa. InsyaAllah Allah akan membantu kita seperti mana yang dinyatakan dalam surah Ibrahim ayat 7 itu. Sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan menambah nikmat kepadamu. Sekian dulu untuk kali ini. Saya amat berharap video ini dapat memberi manfaat kepada kita dalam usaha membina kasih dan sayang, agar pelakuan tidak berperi kemanusiaan itu berlaku. Allah tidak pernah memungkiri janjinya. Hanya kita yang selalu lupa akan janji Allah dan bertindak ikut hati. Pepatah Melayu ada berkata, ikut hati mati. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada kawan-kawan kerana sudi mengikutinya hingga akhir. Saya berharap agar kawan-kawan akan terus menyokong channel ini. Jangan lupa untuk subscribe, like dan komen. Jumpa lagi di lain video nanti. Bye-bye. Assalamualaikum.